Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады фӕзы исынц киноныв Патриот. У Советон Цӕдисы Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты къорд Альфа-йы разамонӕг, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Геннадий Зайцевы тыххӕй документалон киноныв. Дӕлхайадӕн Зайцев разамынд дӕттын куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ сси зынгонд ӕппӕт дунейыл. Кинонывы сӕйрагдӕр эпизодтӕй иуы ныхас цӕуы 1988 азы цауты тыххӕй. Уыцы рӕстӕджы Орджоникидзейы 42-ӕм скъолайы цыппӕрӕм къласы ахуырдзаутимӕ автобус уацары райстой. Ӕмӕ уыцы цаутӕ кинонывы ирдӕй равдисынмӕ видеоӕрмӕг къуырийы дӕргъы исдзысты ам, Дзӕуджыхъӕуы. Сывӕллӕтты куыд ссӕрибар кодтой, уыцы сценӕ ныридӕгӕн систой Вологдӕйы. Кинонывы рольтӕй иуы ахъаздзӕн не мзӕххон актер Фидараты Сослан. Уацары кӕй райстой, уыцы сывӕллӕттӕй та иуы ахъазыд Реуазты Дана. Я первый раз снимаюсь вообще с москвичами. Для меня это неожиданно. Я здесь познакомилась уже с некоторыми, разговариваю, дружу. Мы ходим, рассказываем про наш город. Им очень понравился наш город, потому что у нас горы, гора Столовая, гора Казбек, и они все восхищаются, восхищаются нашей красотой. Отзывчивые люди, открытые, погода. Вон из снега приехали, и здесь очень тепло. Ветер, нас с утра пугал ветер, но сейчас все хорошо. И очень, очень отзывчивые люди нам помогают везде, где мы. Это очень приятно.